Ani tsükhi ghenguno. Akiniu shighi, tugha tishi lo kukusu shi aghi tu tugha tishi lo neghi ighive tsükheqo eno, nisa niho lo. Khije na huku ishi ighiva tsagena. Kümtsü lo, yu sükümsa vesüna tsülu ani. Aküpüghü ye kümtsü lo ange pisikeu shimuveni zütüna ilihe aküpüghü lo aghi kekülana iqhiveni ike. Hukuthu kighini ino khekiye Achumi Pastor Chairman ATCLF. Pavelo na ighena hukuthu kighini shitsüpenge usulani. Akimthe, akimthe ajekpe akoshu kauni mpe Jisü Kristo akiviu. Akisha agigihu sükümsa shikimthi keu kümtsü beso tsani. Tomo chimo kemi, kupumla kemi, ningu kümtsü axinemi, tisha ghap namnono, ningu kimiye kiu ye akümza pu akichikipke, oki kimiye ghengunono, shikimthi kiu beso tsani. Aküpüghü, hipau ghenguno vula nikho akitoi nono, atsala kivi, kophe pesü kümgha tsüke ghenguno, akikhe lono shikimthi ani. Eno itaghi, achekhu lono, ashaghungu lo sakipemi, maya phughi lono, o küpülümi, ashaghungu lo sakipemi kiji, kusükelo, alo kivi shi ghilva kina. Shilu samupzü hi, ighena, onikthezü lo ngulu pekeu ghenguno, akikhe lono shikimthi ani. Inoli, inali. Lino akikishelo unepi, aküpüghü shisü chekeu lo, no Alhou süpüzü, hukuthu shinike ghenguno, eno li küpüghü kimiji tipau lo tokulu shinike ghenguno, ovla aza kunia ye, ovla kükümgha tokulu kunia ye, hili hi only mqo hektsü kümqo ngolu va ke. Kemu Ampeu Jisü ningu ye tomo chimo kemi kihu, kitike kiu, shikhe kiu, axinemi ke, Ampeu nono tipau kümtsü shikimthe tsü no ningu pelo no akimthe lono, onikthezü lo ighilupeni, aipau kümtsü shikimthe tsü. Aküpüghü ogizü lo kiu kughupe pani keno hipau kümtsü, nono chosü tsü no, nono rüsü tsü no, tokulu shilupeni. Atsa pini kemi kümtsü pelo no ke, aküpülü vecheo no, pilupüzü tisheno. O Ampeu Jisü akiviu, ashaghungu ala shilupe kipu Alhou no kümgha tsü peni ke ghenguno. Itehi, ningu küpüghü thunike, oghungu akimthe ighi ningu kümtsü gholo ngotsü, ningu shepetsü ningu kümgha tsü lepi. Apu jeku, anu jeku, oghungu akimthe jeku nikho ani. Amen. Che, Alhou shikimthi ani. Ado isikeu ghenguno, lakhamjo shikimthi. Akuchobo jokumo vengeo, akhalani venge, kike. Ashikakha, aungu kakhala, shakipemi. Eno, new candidate, no, nali. Pana laga pana bolo, yega choko, eno, ward 1 la. Khagami, eno, koto shi tage, party la anpemi ko kije na, jashe geba tsagina. Nongu kümtsü lau, shikimthi keu, gabes lani. Eno, ishiya hiya ighenguno alo keu tsala shani. Nia wo, eda, October election lo hunya ta kyo October ta piso wa. Ida ke NDPP, ijirike district lani ijirike, black out tapi, tishima sa vebu. Ike, ne shiya, akamgha tsala ke pine, ine tipilo agiu ye. O new candidate do kono mgaba. Khobor kivla kis ne sha ne. Ike tiye, Alhou shikimthi. New MLA ye, district lo, planning board lo pana chairman sho agini. Bo tswa, igna na tswa ke piti. Alhou kivi tsa shi. Ye, new district lo pana chairman ke tapa wa agini. Ye hip cho pu, mgaba ke, pa Alhou shikimthi, new candidate do kono mgaba ke. Ye di pola ki plan. Hile kishaka agike nye point lakhi kini pine shiva. Ike, iu point ato ye. Hi town council election ye. Ningu ghenguno keu avyopa india nation. Ningu ghenguno avyopa aje to mani kim ne, kune shi kutu nation. Ike ato no. Town lo development. Ya development ku teju shinangya to mani. Ijem alaghi mlaneng. Nalo ko mlaneng. Step ko mlaneng. Lai. Aki ku gem gem ki. Ya ko gem la ki plan. O aki niu no. Aki niu no. Hili employment. Akümla tsülo akeu. Akümla tsülo akeu ye. Bo toko anne shi. Ke, lihi employee tsülo ani. Aküthü no. Totimi. Totimi akhoto shi. Hipu vechono, totimi ame kake epiu. Ike noksha tu blange bena baye. 1, 4, 7. Ke totimi reservation. Ne. Ike. Ya ko kusange. Anye. Inloko nta phicho motono. Ye totimi ke pi ke wa. Ne. Itan totimi ne. Totimi ke pi ne shi. Kele shi hipaqo ya me ka. 33 reservation ne tui lwangi ne. Ike. To, ina pingyo ya. Ye pi, yupo, ina tala ba jemo akupite ye lo mo he masawa ke. Ike, ye, akuluto ye. Lihe, kulo ye no tanje BJP po, ku bange no wa. Ku bange no. Kitan ne shi. Advisor po, pa partner pa na ban shi. Ita, Suroto. Suroto ye deputy speaker ani ti. Item, alu scheme de. Nyo sir piktono la. Nyo MLA piktono. Ani hipa hasa chikini. Ye ne to la pingyu ya. Totimi qo tha khige kuku shaghem isha te 2028 la no kuku tsam ta lo. Ike me isha totimi tha khige pa tma sagi bu. Kom no kumo bu ame ka pu. Pani bu phe chikini. Ye to no. Ye kidam sinop to age ka BJP sinop to age ba nge. Ta kuno sa shani mo pa ne ge kumo bu. E ba ko lo no ngui la. Ye totimi ne ge, totimi no ha. Totimi o, ye ayeghi lo ame kapu, o phesangi ne, ke mela tslo bi. He juice mo ju tamba mo ju pana sha to shi pe ba ju bi jono. Ne tibu bilai. Ida ajinyu no. Kushia nya la ne NDPP candidate tini ba kya. Tibu anchoi. Toku si tele ye. Kini peghicha. Ye, kini peghicha te, Chief Minister woni shapi pane NDPP ke wa. Chief Minister woni shi. Ega atikle ye kishi pa election na, town council election na. Atu izin na sha inbo. Ako zebo to ticket lu ve ga bi time to muri la ti. Yoku shu ajabi wa. Kine rally bi. Ebi package so. Ike NCP ko ne, NDPP ko ne, ticket. Sigala pana unda acha pa jo ile ke. Ajo ko ye. Ajo le tha ne. Bi ne lo ku bi na. Ye, tha ni, ike ko tha, mo ne, ye mu. Ke, ishina result be ka ba ni shu choi. O jibu be chono ba District Planning Board la ambe shu ani shu chola. Pa tseni shi. Me buzo imga dono pe jigini. Ike pa tsba ke cho. Ye na tu zi ki bu. Ibu da pa ne pe nya pe ke cho. Te NDPP ye ki ye ba gan. Ngu ngu ba gan shi. BJP na chiri ki ni ba gan ti. Ike majority na peke zano shi. Ike. Ke ku kusham ro no penya pi. Ni no pa jun shuma ka ba ne beno dono. Pak de shi dui ba ga ni ne. Politics tam mu. Pak de shi dui ba ga ni choi. Ike. Pa ne penya pi, to no ni mo advance na la ki ru ba ki choi. Pau tim su be ba nge, candidate pau su be ba nge. Ita ke. Nong ni ta ke ne ke pi nge. Oi, mu ko bung ibe. Pane majority shapi. Ne, ishi ya tu tsu jabu chance pe chini. Laki example, laki District Planning Board laki tsüba. Get na laki. Hipu tobe ke to kishi nengya. Election tobe ke, election la result ibe ke kishi venengya. Wa, laki question diwa ni. Ya question diwa ko mama. Ite ruling lo assembly election ghola jini. Ite la ruling opposition shine. Ruling ya. Le mi ine ba gide majority na ne bening shi. Ite la ruling ya. Pung ne bening shi. Aki chungno ne ke bidne be ke bom mu. Tuba sui benang ye bengine nye nye. New party ya. Ijam. Pung gele ye oi. Ita ka ji. Kutu ya election shi mo bu ba ba ji. Lai, apchom ne than shi. Küthü ye election shimo wani. Pungu ye pushani. Kela küthü ipeghiva. Ikela ye. Ija kingi lo kiba taba ne shapi mo je ina ba jo ti. E ti sha nge kyo a ki chundo ne chibi nge kyo ba ngi tono. Nge king ta nge ba mo nge roi. Je ruling a ti. Song no shine. Gela ka ti küthü ye election shimo pui ta ba ke bi ta ba ki. E ki pula. Ke je ti. Pra lo ching ni. Ba shela. Ye to ve ke to ha ye ti pe mu ko ye mo le ba mu ruling e ruling e ni sha kuno kuno benge. To ni nyu sha ke ruling lo mo ko pe ngwani sha bi. Ikela ruling ye te ti. Kuno na ki ke ne hiti, assembly election do iwa. Ruling ya ki no no shine. Pene. Ye ki me la push ke bo mo ti ruling sha ke ku shum. Advantage ne, ni ke la pshini lo ne sha bi. Ike ke pa to shina ka ti be ne ngine. Pap shina nala mla gelo mo ruling ta la sa chuma sa nje. Ai ba jim ba nyo jwa lu mu ji mu pu. Kila ye ka tisma sa ge be ngi jo. Step mla gelo pap shina wa. Kuna ba ni. Te ba be be pap shina. Ija ka taw ye pile mu. Tisna ngi ne. Ye to ne ye. La ki pil ven. Cha ta ma ye. Niu MLA ku la hima sa kya tu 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 la kya. Niu MLA ruling la hima sa nchi tu. Ya opposition ba ni shina ba mi shim la ke kwa. Ya ba ruling le ka lo ba nchi tu. Ba to ne da pe ngwa ke le ruling la lo ba ni shi. Ko ko sa ke MLA shi mo ke le shim la ke tu. Ba na ba to shi ni ti ke ni. Ye ni opposition lo ke kwa e ji ga ta shi bu ke chu. Ke niu MLA ruling la nge ke to ne ba ko ye. Pa chiko no shine nge pi. Nya zo no bani assurance tani. Ku ku shim ba bi chum le shim la. Pana kwa ike. Ike. Ita di bo de. Clarification. Election bo cho dolo ho ga ike di bo de ke. Ibu ni wa tli chenge. E pyo de di bo de. Ibza. Ya ka lu shkim jana di. Ipala ne ke NCP la president shar pi ke. Ike hu. Nye. Ye candidate ke ya ka alushkim jana nyiri na ambu shangi yu ke kumga ga nishi. Ye tongno. Mga penge pi yu ke kumga de chen. Shikimti, nungam ti. Alushe. Atoshi, aksha gyu sum sa beso. Ningkumtsü puloso no pemsa keu nitulu keu tsutagani. Lakhan piu lono ado digi kike shikimthani. Sheloshi. Ni nagdo. Akuteu aphiu luna kükami kivimi kichaghi lagela. Kümtsü shikimthani na kivite sülani. Achine tomi, achine limi, kije no, nongu kukighini, pesü, khakhetsü eno kümgha kungke chesü lagela, kümtsü mgha lupini kepi ncheng besani. Tinguna lo, ahu apiu no, chesü gha kimi, ward kinla, ba ward lakila, kije khüsa na, chesü gha ngela, nongu kümtsü shikimthi, kümtsü mgha lupene. Niye apushi, angushi pu atsa lakini, kine shani. Nongu kümtsü shikimthi ani. Nimukshiu, akuye imno puke, pu akuye nipuke, ke nimukshiu inalina, akishala hune pie, akümsü nongu sasü saje ke olokila, nongu no, alo kivishi, alo ye tishin thone pena, akümsü kivi tsana, li sasü, kutupo khana, jesü hipto leghiske, nongu kümtsü shikimthi ani. Kije no pulo pini shipu, li kupo khakhe no tro khenge pe, nna li khetu tro shi tsünge pe, jesü jengela, Alhou pelo alopütsü, ashaji kivi ashaji kumta alo nongu tsüpüzü, nongu nomla sirve kiuna alo itaghi, nongu kümlala, ashe, apaqü, apathughi, mlaitha lono tokulu shilingike pi nongu kümtsü lau shikimthi ani. Nongu no li kichimi li shitsüke, nongu shikimthi. Nongu no li phiau shitsü, nongu no li phimpi shitsüpuno, hiptolo Jisü sighike, kümtsü mgha keu shilupeniu. Aloji lakhi, aho lakhi, aqo aho, vimu samu, kümtsa chenge pi, chekeu lo khupelo namu, Ami kibesbin shamoi. Kutro besbin shamoi. Alau sha tibin shani. Eno, nong pas kümla la kiu angela. Sho tomo na keko. Yo tomo na keko. Akutro pu, ilushil kuzuna. Toklushil bine. Ishiye, nongu ye akoshi, ashuka lakhi lo checheni kiu, nimukshi gholo checheni, ashuka tipau, azamu lhoksana, tagha Saitan na, akhine lana, ship khiva ship samo kuzuna, nongu pelo naghi azüghüzü katha suo, nchipu pekhalu benge, ngirin betsani. Ishi keu toi kupo khana, Jisü ghangela. Alhou pulo shiapu. Tove aye, nongu kümgha pona. Noko nho kümgha pona. Nosa no ward kümgha pu kihu. October na, akhua kirinla, mto doi shena. Inkhuno, Jisü hoba ye, tolu nine kepi, niu kükümgha betsani. Amikshiu Alhou pela, Alhou kütsü, ashaji kivi ashaji kumto, Alhou kütsü, zama, tokulu sakhu ithulona, tolu vekit khauke, ishi kiu toi kime kile, kokh kile, kihu kile, püzüna chengela, tihu toi, ena tinguna Alhou itaghi, akümla kivi pe kholono, kümtsü mgha kiu shulbenge pi, Easter hipau pesü kümtsü lo kusajula. Alhou shikimtani, inalo. Okhampiu. Kam jibimi, jim kushimi, akotoshi, new municipal president. Jimi jim kije, ilwa la kümtsü la jibisani, adove khatsü jamo. Ni kami nipti, dayangim kinna, apuyo, kinna, chiliu, all new, dayangye. Keni dini pujo nei be, apu le azala kin mungi kishi mungi ti. Keni zakta yu de atu ni be lo ni, apa, la kungu za ke, ma ke ni de ni ni ke ka yu. Ye. Ni ma kup nei keni. Ku kishel num ta bin na. Ina atu izu kha kim ko lo ishi be ni. Atu izu town, people development shingyu iko wengyu ye municipal shoge chwa koto no so. Nimna approve nei thanye. Suru to lebe, agna to lebe, kata ka ku ta kha lebe. Juku ya to le aka de ku mo ka ina uno ku ge la. Ke kun nei be nam ta nei nei be. Town thu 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 mo nge de municipal. Ipa no to nang ne. Ipu kukela kitila, igha ba ile, kakhapu tipo, kuchuku ku, development sina ba, ongkhop tau shule, iske do yu, ku gimi jumla binna. Ya atu vezin, town thumu na yu ye, municipal vejo no, tuwa mo binem zum she, niri, atu izla kha mo, ima atu izum yu, kushiko ikla denge. Tono kuno ipeghi nangela mta, alu no kuno kishe peghi vala mta. Ikemu agi jumla kuna. Nlo kuno sa tighi ipu lani. Ipu ike ye. Amukshu, akupu ye, ivono ye. Tekati, nika kiri ni me kumo ye mka, kila la sho jo la ba. Aha, lakhi de be no ko mon room no kufupa de yu akiri lakhi. Mgholo ide lava kishi mo bi, poi be ange so. Ke, amukshu no ku sa snenge la ne pa room ta be. Ku ma shange la mi ta be. E pa ya lo mo gim din, ga gim ga. Ke mi nen te ko be le ti ben sa ye. Akuhu, ago. Ipo rikla abo kha, ti ben sa ni. Akoto no. Ni ga mi. Ni ga mi na kutum ko. Ya, atu izu ibo ye, na kutum ni she, pu hei khutro shi gile ajingi. Akhu a, kipo ko akhu ku itimaza. Fresh milk lagi, ani kisizu, ami shikisizu, sipe o, vejo, tru sheve jemo. Ikem tipo ya ki, bishi kumukha buzu, Fatima ki bishi kumukha ana. Ine ite na, ine ino ito na, ine ipe na. Fresh milk ki chipi jenge to na, ine baga, agi ono se, ine jemo ine. Ike, ine baga, cheru mo buzu, kishe buzu, to pati na sa ine, ne da zu na ben. Ipo, nighami, atu izum ge ngubule nighami gha, ithulu gha to amu ge, isha ngela, ajuza, yuzu wa yo, skin kyo, Ikemu. Ishi ye ina ikemu thogho nono shi. Kungu ye kungu level pa, panak pa. Politics tikilo na ina pa, ye kani. Wo kilo nya, to team ne lo ye ka maton ka to. Ka ishi to team no ani ke ne ka i blessings ne ba na. Ke kungu pta ko pta. Pato shi na election ne ba ngi. Ishi ina sha ngi thogho nono shi. Pa thogho Oshele be ano ku lo ku ni ga. Ipu ku kuma amuko amuko ale kishire pu sapu kile ki pulo sapu. Gihu kile ki pulo gihu. Gihu masa. Ku che uno. Khasu wa ye kutsu mo nangi ne. Kem de na nyung na lao mi shi lao mi shi. Kun no ku shan da wo ye nyung amuko bolo. Abolo dolo na lao mi shi la de kila khasu mo ye. One kilo kum sa. Tri. Danye ko. Ye, nighami. Hi ipeghi akeqo, ina ipeghi mukeqo, akuthu kushi. Amukushu bela, oküpüghüla mghalu pinke, ishazo, asebo beso, okümgha. Atüghüshi, sükümsa ju kümsü pesü nimkuni hotsani. Akiniu shighi, new candidate ana, lo akiboloni. Agiu pesani. Akuthu shighi, niato izü, 32 years la NCP party president, eno ogholo mlakha agemi, kije ighiva tsa ageno, sükümsa agiu pesü tsani. Tingno alo, aho apeu no, ashikha aghungu khula, sakipe kivimi küpülümi kijem kushimi, kükani kivimi, kije no ishi, new candidate no akikishele lenge, shikiphe kigheni shakilo, nongu kükümgha akiviu new candidate so, besini egangeno. Ino new candidate gholo mlakha akemi party mi, akchuni kaito aituni kakchu. Kümtsü sikoshi, sükümsa akikiho akiviu shikimki besini nongu kümtsü lo tsulani. Ipu, iske, program la party mi koghi atsa kepzaghi ake. Ikemu ninguqo no, pekthikeu ningu ado ve khamoveni, ipu hula hila, enami akeqo ampem qo pulo vepe. New candidate pulo vepe with na khathaveni ipi ningu ti, inga gha ishipu alo yeshipu chiküptsa ve. Ipu party la program la yesimo ve kemti, new chairman shikimti ado kha khashi zütu na ti, alo kishi, apha gha mkükami, acha khala kükami ampemi sakemi na, atsa ki ni umlo kishi, atsa lo thla kipni gha ni ipu, atsa kiviya, Huto voto new president na sasü kive, ikuto ikito kive. Tingno alo ku ipingya, atsa tingno alo ye ku reject sangya, rukhakumo nashi, aghile nashi, amlo kito kru mgapeni. Ipi na pine sa kyo ye ne, amphukbolo tsa pine suba, ite. Ike ningu one la kyo ko he ningu akibolo mla kishiva, akibolo tsa le lo sa kyo. Sports kila akyo sine kila, timla ki kya sine jemo. Timi kini kesi ne, mi kemu aqo aqo hacheni. Akuthu kuno pütüta kighi mtpe ngolu va kene. Ike kuno no pütüla kukutu ake dolo no. Mtota ake mna sine lwe pu ichikvenani. Ike hiye khona na mkemlei. Mtomo kyu chalo no. Akuthu ba kumta shani amlo kishani ke. Ye hipu game ye. First half, first half, first half, first half, tikma ke tuna second kha kyu. Mtota ake na mtota ipene. Akütüxü kha kina akütüxü xeshipu, tokulu shilu penye ono hipu ipi ange ipi ino hila ki pen. Ipu azu na tsa kutomo ipi ghava ipu ita achekhu kutomo ipi na nye kula hila tsa kumi kuma. Ipu new sector la voters akhe kina shighila keni. Ike ningu asa kini chilu la sho ishipu ningu sector la kishani. Ike nisa chilu lono lhotsügho tsüghani. Asa hila sho lono akhe na lhotsügho kungani. Ike Nighi, lhotsügho tsügho akeu sala ke, iye, nise ni la ku angena, ni grom ma bu khape hurin, no nighi ku angena ku thepo kene, ipu ni ashakala, na sag no na sag bu, kakha bu, ni alo givshin, araje givshin ke gong no, gum na alho gola sum, akum to sa ke tita, alo akum to sim lo ke bi se bu khape sa de la ka no kum to sim ke. Very good. Ala tho khala no niu shukumto vetsü, niu hakto vetsü keu lo. Niu ye khumu pesü nongu sü, ye puka ha ye mu, niu kighini lo nongu kumsü sü nenge bibi pesü pilo ani. Ite ye number küthü la keu candidate tsa pi doi ghiva, tighenguno ado kivi kumtsü pesü no ni sa kelu tsani. Ampeu ado shikimthe ani. Atsala hipau ghenguno ado kushou lono ninguno Ampeu Alhou lo laju ake. Egna kutolo ghi ajinem chesi ighena. Thogho tsala akivi khakpesü na ningu kümghatsülo. Tsütsüghu tsütsüni tipau vecheono, kümka vecheono, aküpüghü hipau vekhavena sake tighenguno. Kiu kipa punla igha ghepnam, akighindo, aküpüghü süpe pa kiu hipau ye akivi, ikipe pesü na ningu tsülo shipivelo kila. Tsütsüghu kutomo igha, amul kümka kutomo igha, kemu Ampeu Alhou no, atsala hipau akivi khakpesü na ningu kümghatsü ke tighenguno atsüqhüdo hipau ye, kükümgha tsüqhüdo eno kükümgha tsala ke pini Ampeu Alhou shekhani. Tilehi kipelau, kulolau, kutomo chesi ighani. Aje kota khamla pinam Ampeu Alhou no nongu juaje ithanke tighenguno. Nongu no hile chesi igha keu tipau ye mgha peni epikeu atsa tipau pikhine chesi ighani. Nongu no mgha peni timi ijije hina mgha peni ishi ighikeu kila nighi kükümgha shilneni. Nongu no pikhikeu tipau ye kükümgha tipau nongu küxü lo nongu kibo loghi ide ighil peni ke pitishi atughi kükümgha tsa pikhilani. Ni atsa kutomo pimo nani, ikemi ina lakhi kini shikimthi keu tsa, eno ikimji cheche keu, eno tipau ghola akighini kimji lakhi kini pipu mkhoni kilo no ado hipa neshani. Akukuho bidila achinemi shikimthi ani, kükami, kivimi, ala kemi, tughala no chesi ighi kemi shikimthi lani, tipau gholo no New Party NCP Area Office Bearers ajuaje kota khamlanam President gholo chesi ighi tsa kemi, tipau gholo no ningu hile ala, wovekilo NCP la Parents Body la akemi, tipau gholo no achinemqo, tipau gholo no ajeu piu abolom ashilokumi chesi ighi akemi, eno New Ward la xükami, kümtsülau shikimthi keu pesü no tsani ke pisha aqo lono shikimthi keu tsa pilani. Hilehi ina akimji shisi ighi keu mkhoni kilo no pinchani. Wovekeu lo nighi ilimi shichekeu lo kila, atughudo kitila ye party la mla pepani. Kishi mla si ighi kela tighi asamou toiva. Ikemu aza kivimi, ami kuchomi, kijemi kushumi nipuno, ningu kümtsa mla nike pa atughudo kitila. Ilimi laghi GS Hills lo ishi tipuna amqo kini la atughudo kitila mla keu ithane. Tipaqo kümtsü asamou toive pu akibo shisi ighi kegho lo kila, khetone kine no chighi kini ike tipau lo. Ina SPH la ilo GSG ngo pu mla. Tipau lo kila no new advisor qo no azamli pakha chighi ke. Ula lakhi ye town council lo women reservation ighi nani. Ningu ghi advisor qo no picheghi keu, niye pano kholo shipu mla chekeu. Itimi lakhi no kichimi no küpütsa keu toi tishi inche. Ningu ghi women reservation ighi keu lo kila, ningu ghi tili hi alakha kishin thono la. Ningu ghi tili hi lo mla in thono epi new advisor qo no picheghi. Tili hi ningu ye SPH la GS la kishi mla chekemu, kichimi no kugha cheghi kela, o aza hupaqo no ilo tili hi mla nani keu la. Atughudo tipau ye reservation tipau hal keu lo kila, panongu no ilo mla nani keu. Ningu ye ilo mla nani ye mla mla kela ipi, khetone kine no chighi kini gholo kila no azamli hipau shiche. Kughono, hipau ighi nani kea, ighi nani kea keu ambi kutomo thikhau no. Khashina election hipau ighi ani, eno tipau gholo no totimi lakhi ighi keu shilai. Akükümsü shichekeu, ambi kutomo lono. Atughudo hipau ye ningu ishi nani mo kepilai, ishi nani mo kepilai, tishi tughono kümsü chekeu. Atughudo hipau niu shilani tighenguno. Ampeu Alhou shikimthi ani. Hi, wovekeu lo ye, utlaki ULB shine keu lo kila general tipau laghi. Akiniu no, khashi ita hi shukpe shikeu lo kila, women shaghive. Atughudo hipau ye tughono Ampeu Alhou lo inkushekeu ke. Wovekeu lo ULB election iloghi ni pu kutomo ningu candidate kutomo pokho po ighi keu she. Kemu government no tipau lakha vekeu lo kila, nighi tughono Ampeu Alhou lo inkhuchekeni. New Ward hipa ye ogho pulo shagha ye totimi lakhi süsü lo. Kushepa ye akiniu tipau shukpe shikeu lo kila, ita kitimi lakhi shaghive ye akito akisüghü la la. Akükümsü amlo shipüsal nasai. Momu nisa niholo amlo shipüsal nasai. Nighi timi lo shipüsa mopu, nilo kivi shighi aküküpüna kahana. Tipau lo ilo nkeghi nguno. Kughono government no hipau alakhi kije kegho lo kila, ogho off lo shagha ye. Nono iu tugho kimiji ithanki hu totimi lakhi shisü lo pinighi tishi adoption Alhou lo inkhuche. Kughono hipau notice kegho lo kila. Totimi lakhi ye ward 1 lo ilo ghaghi kike nighi. Nino kivi shighi Ampeu oshikimthe, ino online khuchekeu, totimi lakhi shaghi ke oshikimthe pi Ampeu alo shikimthe keu tsülai. Akimji hipa ye ina pisi gha keu toi. Zile na totimi lakhi shaghi ke ghenguno, poilo ghi keu kumoe. Kugho kughomu town council lo huni, kugho kughomu unke epi akimji shichekeu. Eno hipau ye azu no akho akighini kükhana ashilaghi pükapütsa pu chechekeu lakhi ishi hile ilaghi lani. Tighenguno Ampeu alo shikimthe ani, nikimji hipau gholo isasü chechekeu new family blessing. Ajeu piu, ikdau, ikimkidau ishipu family blessing pesü na checheni. Ighoshighi ina hipau kümsa ke ghenguno, ilkhi ighoshighi chesi ilagha keu kumo. Momu ina pulo ke ghenguno ikimikju ikhi na aküpüghü shipu chesi igha keu kumo. Ikimni na aküpüghü shisü chekeu ye, innono, innana, hili hi khüsü keke, inno kahave pinam inna api. Ipu ina itha keu kutolo ye, inna ghi amikucho lono, akhe küsü kahapu, amikucho shighi ala kimne kahapu. Hili hi khüsü kemi ke pine tishi kümsü lai tighenguno, ithe ye inna na tighala lo ngove pinam ichu akimen kuno hili hi ngwani keu. Innono, inna na ngochekeu hili hi aki khile kha hili ngwani keu. Nighi kukela lakhi aki vilakhi. Aju aje shighi nisani holo lasü tsüma sakeno we epi tipau lakhi akimji shilo tighenguno new family blessing pesü na checheni ke keu ishi chesi igha kemiu lo. Tighi shikimthi keu Ampeu Alhou tsüghi pikhilani. Hile hi namkhone keu lono ikimji pini shiani, akimji kutomo ani, pikha kümla, ikemu lakhi kini pena, tishi akighini shi peni shiani. Ina hile hi alakhi hipana ilakhi shilve agha ye. Niye agi jumono mlani, epi tipau no ikimji shisü cheni. Ninguno ishi kigha keu hutoi azumi no kutomo piva. Hi ULB igha keu development ishi pepa ani tighenguno. Ilakhi shilve ye, nighi amikucho lono, kiu mla sükepu kela amikucho lono mla sütsüni, kiu government na new ward tighenguno tsani kela tipau ye, kümtsü na ithena amikucho shighi tipau lo mlani, eno tipau gholono ishili ward hipana totimi lakhi shaghi keke, nighi totimi chipiu ghenguno mlani ke epu akimji kutoghi kutomo ani kemu akhoto hipaqo pesü checheni. Ishi totimi tishi ke ghenguno keu ala kiptimi shou shiveni keu kumoe. Momu keu ala atsa le ghusholi kiptimi tha ighave keu kumoe. Ikemu totimi chipimi, chipiu ashila aghungu lo kutomo ani. Aqo ho lo totimi chipiu shilmasa keu kutomo ani. Akibo, iqe akibo kutolo ghi totimi chipiu pilmasa keu kutomo ani ke tighenguno. Alakhi hipana iu shilve pa ye nighi totimi chipiu ghenguno puthugho tsüni. Eno totimi ghi akibo lo, akito akisüghüla, asa holo, niphughila akigihu shilpeni ke pu tishi akimji hipaqo pesü na checheni ke tighenguno. Ina hile hi akighini kimji lakhi kini pena atsa ye kutomo pimoveni itikhau ghi pini kemi lakhi kini aphi ke tighenguno akighini kimji ishi pini shiani. Ninguno hi chesi igha keu kutolo igholo timi kutomo checheni, ilkhi chechemo ke tighenguno new ishi peni. Igholo chechekemi Ampeu Alhou no panongu juaje ithani tighenguno. Iu timi kümtsü Ampeu Alhou no bothape ngo tsüpeni. Ishi ninguno hi atsükhudo nesa keu tipau ye ina ishi peni. Ninguno 11th hour, 11th hour chekeu film qo laghi ningu ye last fight, last fight shi akeu tükhudo ke. Keu ala mithive keu ghenguno kumo. Keu ala juni shimo keu ghenguno kumo. Ikemu ni candidate kini chekeu paghi pa kimji pesü cheni, nighi ikimji pesü cheni. Tighenguno nighi ikimji tolve masa ke ghenguno nighi akichighi shiani aghishi hipau lo ghani. Pana ghi pana kimji pecheni ke ghenguno, pana kimji tolve masa ke ghenguno aghishi la ilo ghani ke tighenguno. Hi ashe kau tükhudo aghishi shi akeu hipau lo. Küsükini, kulokini shiuve nasa. Keu ala akibo lo vekha kugha ajeu piu akupha aulo tipau ilo ghili nasa ke tighenguno. Ampeu Alhou pala ghi küsükini kulokini shimono. Ashaghungu muto aghena atsala tipau lo nesül peni ke tishi inkhus peni shiani. Tipau gholono ishi hi akikishe shi akeu hipau ye kuala kothale thaveni ke ghenguno kumoe. Ikemu akikishe hipau shi akeu vecheo no Külakishi kikimiye, ike tipau, nisa ni holo, new ward la, sighil peni ke ghenguno, inkhus peni shani, tipau, gholono, atsala tipau kutolo, ninguno awi pa kagha pesüna, ina ne shaki kutolo, aküküpüna jeli iloghil nasa ke tighenguno, ashighimi, aghunghimi, Ampeu Alhou no, puto sütsüpeni, ashighimi, aghunghimi lono süksho shisüpeni ke, tishi inkhus peni shani, tipau gholono, ikibolomi, Ampeu Alhou no kümtsü pishipo ithulu ani, akükümsü kivi igholo tsütsüna, igholo chechekeu lo, ikibolomi kümtsü Ampeu Alhou no pekisü tsüna, atsala tipau lo, aloki vishi ningu palana ghi, kula pesü peni, nina chechekeu hipau ye, tolu venke ghenguno checheni ke thono, tomla venke ghenguno chechemoe ghenguno. Ishi chechekeu hipau lo ye, akhi, aye pu kithe ipi ana shani la ULB, ni ala ye ipi chemo keke, ishi na atughu shi ana shani ke, aye pu kithe tipau ipi ana shani. Ipu aye pu kithe tipau ighikeu ningu ye sükha ne shani. Ipu khuno, mta ghingela tipau no, sükha ne shani ke tighenguno. Ina Ampeu Alhou kela jupkho no, pukhikibe shena, tipau gholono, nisami kela jupkho no, niye tolu venani ke pi ni aküpülü shani tighenguno, Ampeu Alhou no, atsala tipau ye, iu shaghi peni ke ghenguno, ikümgha tsüpeni ke ghenguno, tishi akighini kimije kutomo ani ke, pikhao tomla keu, kükümgha shilu peni ke, inkhus peni ke pi, isa do. Hi mkhune shighi shiphe shilani. Hi ina ishini new president na piva. Hi jumchi hami amthana aghi keu jumchi hipa pesüna cheune shani ke tighenguno. Hipa pesüna ukegholo kila agha shighi, kükümgha shighi, tolu peni ke ghenguno hi iu jumchi pesüna new ajinem lau ikhi khisani kükümgha shilu peni. Akikiu akiviu pesü, ni pulho kiu kizüla khitsüni pagani. Atsala hipau ghenguno Alhou vile nikhu aketoi. Ado asücho do akiviu pesü ningu küxü lo kümgha tsü ke ghenguno. Alhou timi küpülümi khije hile Jisü iloghulva kena. Aje kota khamla ikemu Alhou no pishipo nongu ithulu ani ke tighenguno. Ighilve kemi, ashila sakphemi, aghungla sakphemi. Asa o hile kha kemi ena kichai keu, ajiu keu ne kemi kümtsü, küxü kibolo kümgha keu alau shighi ighila peni ke pi pesü, nongu lo küsa julani. Ningu akighini shikepu shine, ikemu ningu no Jisü si igha keu hipau lo, ningu ye atughu do asücho do hipau ye Alhou no kulu ena ni kulu keu lo, ikighini pesü, okighini pesü, ni sakhi pheliu ghenguno inkutsi nge ghenguno Jisü si ighilva ke. Tighenguno, ningu ghi akükümsü mlo kümtsü michemi ghi shipüzüna, lina pukhukipe ki je shipüzüna atsala hipau lo, aki kishilo unya kuta keu lo, shikiphe shighi atsala hipau lono, mla süsü ighiva, ekemi taghi mla süsü unya kuta keu lo, Alhou kükümgha tipau avi pu shi akeu lo, ningu kighini li ghenguno inkutsi ke pu shine. Ikemu ina Alhou tsala kikini shi, phisü püsüna tishena. Lina kighini kimchi pesü küsa jeva. Tipau gholo ghi no, nongu no keu kümsü kena tishi li ghenguno ghi inkutsi peni ke. Akighini kimchi pi de keu shimona ne, tighenguno kümtsü na, akükümsü mlo lo süpa ghi peni shani. Ina kuchou ye süphisa ke gholo kila na nongu pana ghi mtsümishei shighi amlo lo akükümsü lo khitsü peni shani. Alhou tsü hipaqo ye kümtsü no phije keu tsa ke, eno kümtsü ye ithia keu tsa ke. Chikhe chile shighi pumop namu atughu do hipau ye, keu tughu do südo lo ngwa angena ningu kümtsü no ithia ani ke. Tighenguno, Alhou tsü hipau no li züu eno li thiu shi tsüpeni. Alhou tsü hipau no igha kemi, Alhou timi küpülümi, ningu ghi Christian mi kepi ba keu lo Alhou tsü hipaqo amlo lo akükümsü lo khipono. Li sapulu peni, li ghenguno inkulu peni. Li ghenguno aküxü tsülu peni, amlo tsülu peni ke ishi pi Alhou tsa. Phisü mphila no tishi pesü küsa jolani. Atughu ye kekthi lo ishi phisü luni shani. Inu Solomon amlo kümtsü süno, loni khekeu kükümsü khapuno. Opu Alhou ithilo keu ghengu Ampeu no timi mlo hiju no, alolo kughu eno kümsü pa keu kümtsü ithia jeni. Nono phuju ye pulnani. Ikemu nono pa khiva ye pa ye Alhou kupu chighenguno o khive nani, hiye Alhou tsa, Alhou shikimthi. Alhou tsa phisüve keu lo kümgha keu shiluveni. Alhou tsa mqo, kini kütsü shighi phisü nani, ikemu iti hi, hili phisü akeu. Hiye wove keu lo akükau Solomon, putsa keu tsa tishi ningu lo ithulu ani ke. Ike Achine kishi kheni keghenguno papu David vecheo no akükümsü shiake. Ikemu Alhou kukughu ye timi no kümsü akeu eno Alhou no kümsü akeu ye kiye qe ishi pi Alhou tsa no pa ke. Tighenguno panu kishelu püsü no panu vecheo no achine kishi peni keghenguno tishi akukughu shikeghulo kelo, papu David no Solomon vilo atsa hipau pikeu ningu tishi ithulu ani. Timi lolo, timi kükümsü lo keu kümsü ani keno, timi no lolo keu kughu ani keno, kümtsü Ampeu Alhou no ithani ke ishi pe. No ye pa phulo, eno no pa phulo nani ke ishi pi yepe pa ani. No no pa khiva ye pa ye Alhou kupu ju ghenguno khive nani ishi pi yepe pa keu ithulu ani ke. Ike atsa hipau ishi kimighi lo akeu ye, ninguno atughudo hipau lo aki kishelo pokhu akeu tughudo südo shiani ke. Ni kükümsü, ni mlo kümtsü Alhou no ithani. Ni no keu kümsü ani keno, ni no keu phulo ani keno, tipaqo kümtsü Alhou no pishi po ithulu ani ke. Tighenguno uvekeu tsala lo, akükau David ye pano akukughu shiake. Ikemu Alhou kukughu ye panu vecheo no kughu kepu shiaghi veke. Tighenguno atughudo tipau hu ighi keghulo kelo atsa hipaqo pi khitsükeu ningu no ithulu ani ke. Pa küma tsüni puno pokhu chekeu lo, pa küma tsüni puno aki kishelo chekeu lo, ningu atsa lo hipau lo Jisü ighi akeu lo, li no keu kümsü ani keno keu ye khilva. Alhou kukughu shiaghi peni, Alhou no li küxü lo kümgha tsü peni, li no kümsü pulo akeu, li no aviu pu shi akeu, li no phuchekeu tipau ye, li ghenguno kükümgha shilu peni kepi, Alhou tsa hipau, atughu ye kikthi kakulo ishi khone shighi phisü lo ani. Akiniu shighi phisü keu shimo vene kemu, Easter kakulo, ninguno jukeghulo kelo Easter kishi kükaliu kishelu keno ningu kümtsü no ithani ke. Atsa hipau ye, kümtsü no amlo lo ani ke phisü keu shimo vene. Ikemu, Easter no akükaliu shikeghulo kelo akükau Ahasuerus no ka keu tughudo südo shia ishi pi, yepe pa keu ithulu ani. Atsa hipau ishi ikhone kelo no piluni shiani. Akükau no totimi kütami nguno alou Easter kimiye eno ilimi kümtsü nguno alou pa nethilo küpu kini ngo kimiye kini auve, ikihu pa küka kütsüqho pesü li pipeve no Vashti züqho lo li pesü kükaliu shive ishi pi yepe pa keu ithulu ani. Atsa hipau ishi li Jisü ighi akeu lo atsa hipau pesü pini shi kümsü ke. Tighenguno uvekeu lo hiye kutomo küsa lakhi shighi ani ke. Chikhechili shighi pini ke lo ado khavena ani ke. Tighenguno akükau no li ithulu keghulo kelo ighono li kimiye khive keu. Li ithulu keghulo kelo pa nethilo no küpu kini ithulu keu. Eno li kimiye keu tipau auve keu eno küka kütsüqho pesü li pipeve keu ningu tishi ithulu ani. Panongu ghi, akükau lo uni keghenguno akhi 12 tipau hu, akighi ki tipau lo ngo püsü tishi eno. Panongu ye thoka kümtsü tili hi ngo püsü tishi eno. Ayeza qholo ngo püsü tishi pu panongu ye panongu kümla kükha tipau mla itha keu tughudo südo shiake. Ike tili ghi ighono, Easter pishi po ithulu keghulo kelo Easter tipau ye ighono kimiye khikeu küpu khikeu tipau akeu tishi azüghi tishi ithulu ani. Ikihu akükau Ahasuerus no ka keu ampe akütsüniu akhe akütsüghou lo li pesü kükaliu shilu keu ningu tishi ithulu ani ke. Atsa hipau pesü ikhone keu lono pesü küsajo lo akeu ye. Kütami kutomo mai, totimi kutomo mai, tili hi, totimi kutomo ighi püsü no, kükaliu shini keghenguno pükapütsü akeu shiake. Ikemu li mlo lo ye tipaqo kümsü monae. Ikemu li no atughudo asüdo tipau lo Alhou sasü kupunu khu akeu vecheo no akükau no li ithulu keghulo kelo li küpu khi, li kimiye khi shi püsü no küka kütsüqho pesü li pipe keu ningu tishi ithulu ani ke. Atughudo hipau lo ninguno li pesü aki kishelo pune kuta keu lo, aki kishelo wa keu lo, li ye totimi lakhi shi püsü no, ishi akughupu ame kusho shighi, atsala hipau lo, atughudo hipau lo, Alhou timi küpülümi eno totimi chipu ghenguno puthugho ne kuta keu lo, Alhou tsa itaghi Easter lo ninguno keu shi kupulu keno, li küxü lo shi kupulu pene, Alhou no li kimiye khilu pene, li küpu khilu pene, tishi eno, li ithulu keghulo kelo, li ghenguno kükümgha, lakhi tipau li ghenguno kutotsü peni ke ishi pi. Hili hi Alhou tsa pesü küsajo lo ani. Hili hi ninguno itaghi ishi Alhou tsa lo jupu keghulo kelo leshe kakulo no ithulu ani ke. Pano lo chipiu akho kighimi sau cheni eno panongu vilo. Pa laghi shika piye cheni ishi pi Alhou tsa no mütsümishei shighi pepa keu ithulu ani. Ahole kakulo no itaghi ishi ithulu ani. Akükütsü kivi lulo eno no ye tokulo shiwo nani. Akukughu khana aghimi hau kevilo ishi pi yepe pa keu ithulu ani. Ahole 29 ajo 25 lo ishi yepe pa keu ithulu ani. Kütami oju pesü keu kümsü ani kela pi amlo süsü keu ye akighi puke. Ikemu lono Ampeu pukhu lo ye okha phelu nani ishipi yepe pa keu ithulu ani ke. Alhou tsa hipaqo ye akughupu amekusho. Aki kishelo Jisü jekeu lo, aki kümsa mlo küpüna kepu jeli kutomo ani ke. Ikemu kuno mlo lo, akho kigho shini kena Alhou no tipaqo sasü jeni ishipe. Tipaqo shikap ye jeni ishipi yepe pa ani. Akükütsü kivi tipau lukeghulo kila tokulo shiwolo nani ishipi yepe pa ani. Akukugho khapüsü na aghami hau keghulo kila tomla ve jeni ishipi yepe pa keu ithulu ani ke. Alhou tsa hipaqo kümtsü amlo lo khipulu pe ishi ani. Kütami ishi pesü kishi kümsa ngela ishipi imlo sü sive keghulo kila tiya küghü puke ishipi yepe pa keu ithulu ani. Ikemu no Ampeu pukhu lo ye okha phelu nani ishipi Alhou tsa no mütsümishei shighi yepe pa keu ithulu ani ke. Atughudo hipau ye pokhu akeu ke, akivi ghi ghinani, alokusa ghi ghinani, pina shina keu ghi ghinani, pimo keu mo keu tsa gha keu tughudo südo ghi ghinani, eki shivengela keu tughudo südo ghi ghinani, kemu kümtsü lo Alhou tsa hipaqo amlo lo khipulu pu. Nono Jisü jekeu lo Alhou no ozu o thiu shi tsüpeni, okupu tsüpeni, okümgha tsüpeni, tishena kükümgha shilupeni. Li ye aza lakhi shipüsü na aki kishi hipau lo uni kutani. Ningu apu lakhi ye akümla küghütsa jeli shaghi püna mu ningu ye choza lake. Ikemu aza lakhi no timiqo lo ipi akeu ye, nighi aza lakhi shipüsü na timiqo lo ipi akeu tipau ighono kusho kütsüpue. Ighono tiye kihini ke kihi khamla puke. Lighi atialu ni titunu shape. Ighono atughudo tipau, asüchodo tipau, atialu noqo tucho masa kepu hiju masa kepu shiani. Ikemu liye, aqo ho kivipu ghenguno puthugho ke ghenguno atughudo hipau lo. Alhou shou pukhu pesü Jisü jekeu lo, Alhou no li gholo ngo tsüpeni, li kümgha tsüpeni, li kupu tsüpeni, hi jeje küpülü mi jeje Jisü küpüsü na li ghenguno iphusüne kuta keu lo, Alhou kükümgha, li lau ighilupeni, akho kighi shipüsü na li na sasü jekeu lo, kükümgha shilupeni, li ye aza kivi lakhi, eno li ye kighithimi lakhi, li ye alo kütsümi lakhi, li ye tsikini jekini mi aza lakhi, li ye kükümsü kivi kujekimi aza lakhi, ni akuku shipüsü na li gholo, mla kha süzi, ta kha süzi keghulo kila. Li ighono akivimi lakhi ke, tighenguno, no so no ho, hili hi kha akimi, kümtsü panaghi, li shou pukhu belpüsü na, li ghenguno puthugho lono, kümgha keu shilupeni. Li sapho akimi, khile namu akükümsü amlo lo, eki shive nani kela ishipi kümsü tsüpe ishi amo ikemu, li ghenguno keu amlo akükümsü tsüpüsü tsütsü kengena tipau lo. Nongu tishi pükapu tsa, ashe kho shimo ke kutolo li sasü tsüpeni ke ishipi. Alhou tsa phisa keu gholo ishi, ikhone ishi ghi pesü küsa jolani. Alhou timi küpülü mi Jisü si ghilve kemi kümtsü, küxü lo kümgha keu shilupeni ke pipilani. Ningu li na kighini kimchi pesü le qülva ke, tighenguno. Igha kemi na igholo, puthugho tsüpeni shiani. Tishi na li na tishi kapüsü na ningu. Aqo kighini shilono, ina sala kighini ashe kho shi tsüpe kushini. Kümtsü kighini shini. Akimiche, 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 Azükhu no, asücho no, o ningu no sasü chekeu nipu ho, kütüta shela, kütüta lo pesü ko kechivila, atsala azükhu no, asücho no nipu lo kechivila, aki ponami pakuma hina nipu ena jamle. Ajeu piu kümtsü nono, tucho tsü hiju tsü peni, ikhoche kela, ikhoche kela, kümtsü küpna keu, küskini, khulokini, ve khave kipu la khave kipu, amhi ki qijele, aguguja kükümtsü tsala tipaqo ighilvena seke. Tipaqo kümtsü zülono, akibo hipu nono, pexel vetsü püsüna, panongu pikhe khana kükümsü amlo lakhi shi püsüna, abaza angwani ena kichai keu ajo piu kümtsü no li sapono li gholo mla khabüsü sasü chekeu dipu lo li kukugho li kimiji akibo kukugho kimiji aküzüp shagha ye kümgha tsüpeni ke aküzüp shagha ye tokulu pesü li kibo lo misho pu tsüpeni ke pini no oshikimi tio khimjani. Ampeu atughu no asücho de hipu lo li sapa kemi li gholo mla kha kemi ajeu piu kümtsü nono tucho tsüpeni, akükümsü amlo kümtsü nono peithal vetsüpeni, kiye qhüve chekeu, eki shive nani kela keu, akükümsü amlo lo kütsa kihive chekeu, tipaqo kümtsü nono panongu lono puto sivetsü lo, ikemu Ampeu panongu panaghi, li kime qhishighi li sapu lono, Ampeu qedi, li ghenguno puthogho lupe kipu shighi, ami kucha kikipe sü panongu lo ghi kümgha tsüpeni ke pini no oshikimi tio khimjani. Atughu no asücho de hipu ye Ampeu kükümgha ke. Lina liu jumichi keu pesü, ena pau kakuji li keu pesü, une kutani kena. Hipaqo kümtsü nono pishipu ithulu va. Hipaqo ithulu keghulo kila angwagha kashighi ithulu peni. Hipaqo pesü keghulo kila alaghi jeli thokala. Lina puthogho keghulo kila, lina pi keghulo kila, lina mla keghulo kila. Thoka kümtsü Ampeu li gholo ngo tsüpüsüna, li panaghi angwagha shighi, akukugha kimiji kümtsü sasü lupe kipu shighi. Nono li küxü lo kümgha tsüpeni ke Ampeu oshikimi thani. Aza lakhi moko xapüsü ngo püsüna, akukugho hipaqo kughani ke. Ighono kicheghi me, ikemu tishaghi namli no, ogilo chipkhu püsüna tishena. Ni sa ni hoki pughe nguna mlani ke. Ni tuizi phoki pughe nguna mlani ke püsüna. Li namlo kulo kishi püsüna chesi chekeu lo. Li zu li thiu shi tsüpeni. Li shighu kümtsü nono tucho tsüpeni. Ashe kivi kümta angwagha pesü li lo kümgha tsüna. Ashe kho shighi atsala atughu no dipu ningu no kihime pa keu dipu otomo ke tivla. Li küxü li kibo, ena li shaji li phimpi kümtsü nono, peithal vetsüpeni ke pini no oshikimi thani. Alhou timi küpülümi nono kuluvekemi, Kristo mi khije li chesi ghipüsüna, li ghenguno, li kibo ghenguno inkhu tsa kena. Kütami ghenguno inkhu keghulo kila ningu küxü lo kükümgha kutomo ighili cheni shipe, tighenguno, ighiluvekemi kümtsü li no kükümgha dipu ighilupeni ke pini no oshikimi tio khimjani. Ninguno, Ampeu akükümsü amlo lakhi shi püsüna, akighini kimjeli khije shi kipüsüna inkhu luva kena. Eno pututa kükümsü amlo lo kipi kipüsüna li ghenguno inkhu va tsa kena. Ogho pulo shagha ye, ningu sütsa hipu kümgha tsü ikhilu tsü, khochile tsüpeni ke ghenguno, Apu, Anu, Aghungu Kimthe jela kümgha kinkhu ani. Amen. Ishi, shekhe shikimthi keu, akisha kikihu sükümsa kümtsü pesü, Nimpeu, Nilho kizüla kütsü paghani. Shi ado hipau ye akighini küpüghü ke. Niato izü ena khitsa kitapu ghilana. Jisü Khristo züqhu kishimi Alhou kemi khije Jisü ighipüsü oküpülü kighini pesü ifo shou inbe tsüani kena. Nongu kümtsü lau shikimthi keu pesü tsüani Alhou no nongu sakiphe nongu kibo ena nongu ministry kümgha tsüpeni. Hilehi kümtsü jekota khamla namo, ashaghungu lo sakiphe kivimi, ampemi, kükami, atsü kupumi, Alhou timi, akwa khalana khije ighilva kena. Kümtsü lau, Nimpeu Jisü Khristo kikimiye lo kivi petha pesü sajelo ani. Nia itilana ipkahavi pu ifo panaküthü na isasü ighike, iza ngu ifo panaküthü na. Ishkihu akila ina apeu ghi shaghi, he ifo ina lepa i sholo ke. Pu ina nipo ke, pu ita pa sholo no ifo kinai. Ifo lakhi no Kohima lo ifo lakhi na Dimapur la nya ibu shi ibu. Ishike ina apeu ghi shi, amu ghi shi, apu ghi shi pu ningu xü ighike. Yonga nya apeu shi, amu shi, apu shi puso. Ichi ena ifo züqhu shi. Ena akibolon piu ajiu kümtsü züqhu shi. Ye atsa hipau pine kutani. Tsülo, tsükelo, ipikeu tsa pine shamo. Alo ke, alo mo ke ipikeu tsa pine shamo. Kimni Alhou kemji hu, Alhou kilo ju kupsü, Alhou kemtsa pine kutani. Aki kishibo ye, kümsa kimshibo anne. Ninguno Bible lo Israel shiaye ipo ikhivekeu ye aye kipe tsala no keno we. Ike kughono akau Solomon no paka lakhi lono ngove keno tithiu ye aye kipe tsala no aküküpüna ipeghive pu Bible lo juke ghulo kila Rehoboam ngo Jeroboam kuma akikishe she nenge. Ke Rehoboam ngo Jeroboam kuma akikishe shi kela no Israel shiaye ipo ikhive. Divided kingdom abani. Akikishe hipau ye Alhou no khipe panke, kemu Alhou timi no akikishe hipau, Alhou sümo pu ashi lono koha kive kishive kela no Alhou süla akipini shive chengine. Tighenguno, ye Alhou kemshi püsü atsa hipau pi akeu ye. Nono khu tsülo, nono khu kimiye lo. Nono tsümla vekeu, nono tsümla vekeu ghenguno, pa kimi, pa li kimiye nge thono. Pipsa keu, thaigha keu, jeku keu, phimo keu, mo keu shimna sakine. Cho, küpülümi tomo no aküpüla ung küxüla akikishe hipau lo iza veche keu ye. Nna sapha kelo lukhu juve püsü, nna tsümla vekeu, tsümla vekeu ghenguno kimiye lo kepu shi akeu kimiye mono, küthakha tomo shive cheni cho. Ghenguno ni hiye, akha tsala no pi ani, hili ighi akimi lo likhi pi angu kemu, Alhou timi kümtsü lo pi ani ke. Akikishe shi kela. Küpülümi no ikikhive chekeu ye hipaqo keu. Tsümla vekeu ghenguno, kimiye nge thono. Khilemo, Alhou mtha kemi kukho ye lono, khuluna sa keu ni, atüghü shi, atsa hipau pesü, shikumto lo. Bible lo akikishe hipau vecheo no, akikishe sighi ke. Eishi Alhou pulo shiaghi ye, ULB kikishe hipau vecheo no, kikimiye külakishi ighilu peni thono. Alhou timi no, Alhou kila jukupu, akivi mlani pikeu mlalu nani kine. Akivi khini pikeu khulu nani kine. Ghenguno Bible lo ye akikishe atughi hipau vecheo no, kije thakeu sighi vekemu, ni atu izumi. Eno Ward 1 lo küxümi akikishe hipau vecheo no külakishi sighi nge, pükapütsa lo pi, ya atsa hipau pesü shikumto lo. Hili akhoto shi ina ifo vla tsala ki pinchai. Apeu shi, amshi apshi püzü pinchai keu ye, ipuno ye Alhou kemke, ishi na pastor shani we. Ishi kihu, timi hije je na Alhou kemte amlike, ni saphe kela achipiu mla nani, akivi mla nani, akivi ghenguno püthügho nani kepi, osho pükhükbe kije shipüsü ije je no pa, pecheni kihu, pükhükbe tipau pa havena sani. Ishi likhi kumo kemu akhu kupu jilo, Alhou kemte amlike, Alhou kemte amli, nanu khapu khüchelo pi. Apeu, amu, eno, apu shipüsü, kükümgha tsa eno kükümgha kighini ifo shu betsai. Hilihi, ashe khaushi, ino hilihi, Alhou timiqo vla, pilini shi akeu ye. Akikishe hipau, Alhou pulo lono shilu masa ke, akho akighini no abo kha shipüsü shimasa kine. Achiu aitiu sakuphu shive püsü Alhou pulo lono timi achipiu kishe phemla vekela no ide chile o kümsü chile keu shicheni cho. Eno Ward 1 tsala likhi pi amo ikemu Alhou timi kümtsü lo pi ani. Timi achipiu Alhou sümsa kemi, Alhou ithi kemi, achipiu ghenguno mlani kemi, achipiu ghenguno khini kemi, achipiu ghenguno püthüghoni kemi kishe phemasa kine. Pu tipaqo pesü niu sakiphe mishi pi aye, akivi kümla kutomo mla nani cho. Kimi shili ni ili ngopu ini akela, eni kükami kivimi azumi na pighi keu tsa, ekhu kena tomo chimo ve keu kumo na lai. Kemu kishe pepe pupu mla mla ve keu ye, tighi Alhou züla pi ashi keu cho. Tighenguno, sha kikishe hipau sha keu lo. Eningno ward tsala küpütsa nge, ward lo papu achipiu kikishe shimla ye, amchigho lo kishipa aku akhalani ye timi achipiu kishe pengya. Ishi ato izumi no Ward 1 lono kiche kipiye shipüsü, ifo pi amo, khu kena pi amo kemu timi achipiu kishe phemasa na shi. Ato izü town lono timi achipiu kishe phemasa na shi ipu aku akhala kiche kipiye shi. Tiqhela timi achipiu pesü aye kipemi shi phemasa ke. Tighenguno ni atsa kutomo pinshi ani ikemu hiye ado kutomo luche keu do kumo keu. Hino Alhou kemshi püsü ningu shikumto kile lo akeu. Wa shi khaushi. Achiu ke, aitiu ke, apeu ke, afo ke, apu ke, asa ke pi anamo, ningu khumu o hilihi, khüsü kemu kaha wana we. Ai fo no ichina, asa ho sasa, asa ho na akibolo mishi püsü, shilu kivi shilu küsa kümtsü, nongu no pano sasü akü shena, pano sasü kha cheni ke. Ishighi, ningu akichiu itiu lakhi nongu no pe puvetsü ke. Akichiu itiu bemakho nongu no pe puvetsü ke. Ifo no ichina kibo züqhu shi nongu no icheime aküxü kütsü shipüsü atsala hipau kutolo. Ifo no ichina kibo phemono so ado hipau totsü ke, keghenguno ina. Ningu akichiu itiu piu ajiu, ifo ichi, eno akibo lomi kümtsü jelo no, nongu kümtsü lo shikimthi keu pesü tsü ani, nna kütami ghenguno akivi mla keu, ni khü ni kibo lo chekichile ghi cheni ke. Ishi li gha kimi, nongu tiamli, nongu tilimi, tiqheli khüwo keghulo kila. Asha ghungulo, akhaye pa isi toi kemi, ato izim sa pheni kemi, sim sa pheni kemi, Nagami sa pheni kemi, ipeghi lo peni ke, nimlo kikhe kighi ni popesü, nongu kümtsü shou inbe tsü ani, Alhou no kümgha tsü peni. Kümtsü Alhou lakhi shipütsü pula kini Alhou sheni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Hallelujah. Aji kuvuno chitoi akeu lo. Akishe eno akikihu asükümsa kümtsü pe ozüna khetsani. Ado aghulakeu asüdo kümtsü o ghaküsü khola khicheni kepi otsa na pike. Atsa la hipau nono ningu kümgha tsü püzü atsa la kivi kha khetsana. Piu no, ajeu no, ahu no, apeu no ighi no, aki khala khila qa hipau lo, kuthu kusho kile lono ozüle ighilu keu ye. Akho kighini eno kükümgha bezüni ke ighilu keu o shikimthi vai. Alhou she, tisha ye Ampeu Jehovah. Aküpüghü mla no, botholo no, shaka kutola kithi ki, ishi pesü hughilu vekeu ghengulono, shikimthi keu pe otsani. Khunoqo no atsa kivi, eno akho kighini kivi shiva tsa kena. Ampeu nono panongu küxü lo kümgha tsü, kükümgha kukho kighini nono ikhiltsü peni keu o shikimthi ani. Agho kulu shi kukusü lo ighilu vekemi kümtsü kümgha lu peniu, o shikimthi ani Ampeu Jehovah. Kihu toi kimiye no qati shi, o ni saki pheliu, inali, inali, li vechono niqo niho sa pheni kighengulono, kükümgha shuki phe tsala, kükümgha kukho kighini, angwa agha tsala, kükümgha tsala, olo la jupu kije shana atsala hipau khakhilu keu o shikimthi vai. Alhou timiqo no cheghi no mgha peni ipi nikhuva tsa ke. Ampeu lo shepe shive keu kükümgha, li lau qochile pu tsana, niqo niho sa phelono, o jukuvu kümla kije shilu peni keu o shikimthi. Ningu kümtsü mlo kükümsü lakhi shipüzü. Wa küpüghü hipaqo kümtsü ashi hoveghi. Apu, anu, eno aghungu kimtho pelo kümgha tsü peni ke inbekilel vani. Amen. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Tsütsü kholo yeghi shou, azamlu gholo, aküvü aküzü gholo, alhoksa kivi akeu gholo, ni küxü peksü ighitsü keu ni pa Alhou oje pitsü ani. Nono ni gholo ngo pinamu, nono Bible pesüsü ni gholo khetsü püzü. Kishi khima sa kena, keu no akivi kena, Impela nighi Bible vechono thive püzü. Aghungu vechono, ni lolo müzü phetsana. Keu akivi kena akivi khulu peni ke. Nono ni lolo müzü sü tihotei, o timiqo lo müzü sü tihotei. Anga inali, akpa akpu. Pakuma vechono, tuqhou kimiji shighi, gapsa keu ghole kila. Niu timi, Achi aitu, kihu masani, hil masani pi, pakmana kapsa püzü. Aka kinguto mo peve püzü. Timi kukpukto mo ve püsü ve püzü. Kükümgha libe hepe pesüsü, o timiqo. Jihunke, kuto pekhi ve sü hutei, ampio. Ka kini peve keu thella, nana kümgha tsü bin shani. O timi kije hina, akhina gha shighi, kukukini, na kata shive tsakena kümtsü lo, aküküpsü, aloküpsü, küthuma pesüsü, panongu la sipini. Ibe kini keu sipe khiva kena, itham la keu khini agha ye, nona shikimthe vetsü. Eno tsüchogho la kila, sochogho la kila, alo kivi khana kimpe lani ghe, alo vilpe. Akumto khana kimpe lani ghe, akumto silpüsü, ampi ya kivi chepi, oje pipil penke. Ibe kini keu sipe khiva tsakena kümtsü pesü, olo khive tseghe, ampi lana, kükümgha eno shikimthe vini kulvani. Amen.